Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa at saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya rin Albay. Good morning, Bulkang Mayon. Maray na aga, syudad ni tunay na pagkamot, Tabaco City. Yan po sa syudad kan Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning! Magandang umaga po, Mama o kaya Mark Angel Bueta, kay Leslie. Good morning. Mga atab na nakatutok tulo sa programa. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias.
mga amigos y amiga, mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Martes, oy Tuesday na po. Petsa 10 kang Pebrero taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nagkakalapuyan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kompleanyo ngunyan. February 10, maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O din ang ganito paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado. Tama lang supog. Lilibak-libakon man sa nakamo kaya. Sarupan tugon ko tabi, Ma'am Liz. Iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kibang maingat ka sadiri ta kundi kita man sana. Oy duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pagkikidumamay sa may mga kasakitan. Parahay natabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan ta siya man sana po ang nakakaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman daw na itinao mo sa lambang saro sa samuya. Ngunyan, pakiguide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Pagrit na tabi sa mga apo ko dyan, si Jam, si Bem, Giriba. Salamat. Sige. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ni Ansa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Ngunyan pong Martes. Pitagis po kang Pebrero 2026 sa pangaran po yan kang samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si Sir Tony, si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa Rabay, minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kang pamilya, sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal man tabi ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Sabi ni Ma'am Cha Reyes, happy 34th anniversary sa sakuyang agom na maski para inom padabaon ko iyan.
morning po. Happy Valentine's everyone. Yan ang mga maurag. Yan ang gusto ko sa mo tabi, Ma'am Cha. Maski ngaya para inom, padabaon ko yan. Nem. Nadangog mo tabi yan, Ma'am Elena Kapos Kompetente. Maski ngaya padabaon, maski ngaya para inom ang agom ko, padabaon ko yan. Ha? Yan ang mga maurag. Yo. Ma'am Lumin Kapos Siriola, good morning. Good morning tabi, Maria Elena Yamamoto. Madam Maylin. Tama yan, maski nga para inom mga agom ko, padabaon ko yan, taagom ko an. Saka nga pag nabubuyong ang agom ko, lalo ako nagagayon. Nga tayo tabi, Ma'am Cha. Si Ma'am Aruba nga ni, pag nagiinom si Sir Jan na kompetente, lalong minagayon ni si Ma'am Aruba. Pag nakainom na Sir Jan, minagayon ni si Ma'am Aruba. Dahil bali ngaya para inuman pero ngaya padabaon ko yan. Yan ang dapat dahil nindo pag para iriwalo na nga gumnindong para inom. May kasabihan bagatabi, Ma'am Liz, na inom ka, gadan ka. Dahil ka inom, gadan ka man giraray. Inom ka na sana, happy ka pa. No. Hiling mo na, nagdadangog pala si Ago mo. Ay! Ulokon nga si Ago. Oy, pero dahil man nagtaram sa Ago mo ha, na pag nabubuyong siya, minagayunon ka. Ako ito, nagdadangog pala si Ago mo. Adit ka dyan, pakaray dyan tabi, Ma'am Cha, kabangguranon ka. Yo. Lukod nga siya agom ko. Pag lalo na ngayon nabubuyog na siya agom, lalo akong minagayon, no? Ako ngayon pinakamagayon sa ibabaw ng mundo, sa kuyang agom. Pag buyong. Magayon kan tabi, Ma'am Cha, tawan mo pakipanginom, lutuan mo pakipulutan. Yan ang dapat pagpadaba kisarong Ago. Sabi ni Ma'am Cha, dati na ngayang magayon. At nga niya ako, sabi ko, Ma'am Cha, pag nakainom, lalo kapag minagayon. Dati ka na nga ning magayon. Iyaw na kita dyan. Pero pag nakainom na siya gumo, lalo kang minagayon. No. Yo. Sige. Oy, may klase na tabi ko niyan, ha? Balik na tabi sa klase sa mga estudyante digdi po sa probinsya kang Albay. Matapos na piglip na suspension kang face-to-face classes, back to school na tabi, Parali ka na. No. Naman, una nindo, duro diretso na. Dahil ka mo kayan sayang tabi kan mga pigtutukdo sa indo kan mga teacher. Makaukod lamang ka mo. No. Sayang, imbis na magkaklase ka mo, daita, sige, dyan sa harong kaya, magastos pagyaonan mga estudyante bako. Sige sa nang karakan. O, dahil mo man magkasurugo dyan sa harong, puros kapot cellphone. Bako, para iduman ka mo sa eskwelahan, may maukdan lamang ka mo. Yun. Bako na magpapara karamuti ka mo dyan sa harong. Naokdanin do puro cellphone. Bagong iyo tabi Sir Homer Morco. Kadodoridot nindo kang cellphone nindo. Muna nindo kayan mahiling nindo dyan sa gold medalist. Gari ini si Sir Homer igwening medalist gold medalist.
No, kapipindot nindo dyan. Kadodoridot nindo kang silpon, baka may magluwas dyan sa gold medalist. Rimatin ang kinabahan. Yo! Oy, dagdag presyo na naman sa mga produktong petrolyo. Epektibo ngunyan aldaw. Sus Maria Jose. Piso na naman sa krudo. 80 sentimos na naman sa gasolinan kerosene. Ay nako, doro-diretso tabi. Puon ngunya na 2026. Pait-pait ang langkaw kan mga produktong petrolyo. Moro martes, ano? Oy, subulkang mayon. Si Bulkang mayon nagbuganin apo kasudma. Nasa 32 na barangay sa probinsya kang Albay. O tinamaan kang abo. Grabe dyan sa Kamalig kasudma, no? Ayan, nagpa-apod kayo ni, nagpakupsit. Nagpakupsit. So sa tuyang Bulkang mayon, nagpapansin man. Tangari ngaya tabi Sergeant kompetente, gari ngaya o mas viral ngaya so gold medalist kay sa Bulkan ha. Maringay kini magpakupsit. Nagpakupsit man agad kasud masubulka. Kaya lang tabi Sergeant, pag araw kaning aldaw, dahil taman nahiling na nagbabaga ang bulkan pagkabanggi, pero mahiling mo dyan sa may parting Santo Domingo and dyan sa 2nd District hanggang 3rd District. Digdi sa 1st District, dahil taman nahiling na nagbubuganin abo asin na baga ang bulkan. Digdi sa 1st District, dahil taman nahiling niya. Kaya po ang tamag sa may parting Santo Domingo, nganing mahiling ta. Iringat po ha, iringat lang. Magsulog tabi ning face mask. Baka tabi makupsitan kita kang Bulkang mayon. Delikado. Yo! Ang pamahawan ni Sergeant Kompetente tapos ni Ma'am Aruba, pinakrong tangoy. Jesus Maria, pertiho niyan tabi, ano? Pinakrong tangoy. Sabayan mo kay mainit na Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sus! Fuerte! Ay, operasyon kang weteng sa probinsya ni Albay. Puga-puga na! Ano na ini tabi? Mga yung mga apod kay ni law enforcer. Sabi yung garing nindo pag illegal dako mo. Matatadain ribok-ribok man sa mga palagad ng batas. Ano tabi, okay na? Sabi yung garing nindo pag illegal dako po. Ngunyan dakol na nagsusurumbong sa Indo na dakol ang nagpapataya nin illegal na sugal na wetting sa Albay. O dahil ba nindo tigdan ako? O ano? Oy, Provincial Director, Regional Director, mga COP. Ano tabi? Okay na? Good morning tabi sa nagrelista naman. Mga naglilista na sa media. Baka kasabay na naman sungaran ko dyan. Ay Diyos ko, nasana ka mo adi. Nabubuhay man kita kandayang mga illegal na yan. Pati sa media-media ilista man tabi nindo. Kamagurag-urag naman. Luwaskan, waran to bares. Ala, sige tabi, alas 7:19 na. An sa tuyang Philippine Standard Time, tatod pag-irestoryahan tayo. Yo. Sige, kuwaon tatabi muna ang linya kang pag-asa. Aramon tamo na tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Tangon yan back to school na, lingon ta, baka ngon yan lugon mag-urant. Kasi kasud ma, okay na sa panahon na.
Kasud mang after lunch, wara na kiuran, magayuno na hanggang Banggi. Ilingon tadaw tabi niya naman ha, ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Yaw ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga. Narito na ang pinakahuli sa lagay na ating panahon ngayong araw ng Tuesday, February 10, 2026. Narito ang ating pinakahuling satellite image kung saan nakikita nga natin itong linya ng kaulapan dito malapit sa may Visayas. Ito ang tinatawag nating shear line. Ito ang salubungan ng malamig na hangin galing northeast at mainit na hangin galing silangan. Ito namang northeast monsoon, ito naman yung amihan. So itong shear line, inaasahan nga natin makakaapekto sa Visayas at northeast monsoon makakaapekto sa may Luzon area. Itong shear line ay magdadala ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Visayas, ilang bahagi din ng Bicol region at maliit na bahagi ng Caraga area. At cloudy skies with rains yung dadalhin naman na pag-ulan ng northeast monsoon sa ilang bahagi ng Luzon. Sa kasulukuyan, wala naman tayong minomonitor na low pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Gayunpaman, patuloy nating minomonitor itong cloud cluster sa boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaya patuloy tayong mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Para naman sa lagay ng panahon ngayong araw, inaasahan nga natin itong shear line magdadala ng maulap na papawirin, mga kalat-kalat na pag-ulan at mga pulupulong thunderstorm sa Albay, Sorsogon at Masbate. Kaya yung mga inuulan ng mga nakarang araw pa, pinag-iingat sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Amihan naman o northeast monsoon magdadala ng maulap na papawirin na may mga hinang pag-ulan sa may Cagayan Valley, sa may Cordillera Administrative Region, sa may Central Luzon, sa may Quezon, pati na rin sa nalalabing bahagi ng Bicol Region. Mas magandang panahon sa nalalabing bahagi ng Luzon kabilang ng Metro Manila kung saan may mga tsansa lamang tayo ng pulupulong may hinang pag-ulan. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Metro Manila ay 21 to 29 degrees Celsius. 13 to 23 degrees Celsius sa may Baguio, 21 to 27 degrees Celsius sa may Tagaytay, 19 to 30 degrees Celsius sa may Lawag, 18 to 24 degrees Celsius sa may Tugigaraw at 23 to 29 degrees Celsius naman sa may Legazpi. Agwat na temperatura bukas sa Puerto Princesa at Calayan Islands ay 25 to 30 degrees Celsius. Para naman sa lagay ng panahon sa Visayas at Mindanao ngayong araw, nakikita nga natin na ang shear line patuloy na magpapaulan sa lugar ng Visayas pati na rin sa may Dinagat Islands. Kaya muli yung mga inuulan ng mga nakarang araw pa, mag-ingat sa mga banta ng pagbaha o hindi kaya pagguho ng lupa. Para naman sa nalalabing bahagi ng Mindanao, mas magandang panahon, ngunit may mga tsansa pa rin tayo ng mga localized thunderstorms. Yung mga kasamahan natin sa Regional Services Division, patuloy na maglalabas ng mga thunderstorm advisory, rainfall advisory o hindi kaya heavy rainfall warning kung kinakailangan. Agwat ng temperatura ngayong araw sa Cebu ay 24 to 28 degrees Celsius. 25 to 28 degrees Celsius sa may Iloilo at 24 to 30 degrees Celsius sa may Tacloban. Agwat ng temperatura sa may Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius, 24 to 29 degrees Celsius sa Cagayan de Oro at 25 to 33 degrees Celsius naman sa may Davao. Meron tayong nilalabas na weather advisory. Ito ay updated ng 5 a.m. Dito yan sa may Occidental Mindoro, sa may Cebu, sa may Leyte, sa may Biliran, sa may Samar, Eastern Samar, Northern Samar at Sorsogon. So inaasahan nga natin 50 to 100 millimeters ng mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Kapag 50 to 100 millimeters yung mga inaasahan natin pag-ulan, posible nga yung pagbaha sa mga areas na urbanized, low-lying at malapit sa river at landslide sa mga highly susceptible areas. Yan ay for today. For tomorrow naman, mas konting areas affected by shear line na aabot sa 50 to 100 millimeters na mga pag-ulan. Yan ay sa may Albay at sa may Sorsogon. 50 to 100 millimeters pa rin na mga pag-ulan. Meron din tayong nilalabas na gale warning. Updated ito ng alas 5 ng umaga. Yan ay sa northern coast ng Quezon, kabilang na ang northern at eastern coast ng Polillo Island sa may Camarines Norte, northern coast ng Camarines Sur sa may Catanduanes, eastern coast ng Albay,
eastern coast ng Sorsogon, ang northern at eastern coast ng Northern Samar at ang eastern coast ng Eastern Samar. Kaya lubhang mapanganib sa mga lugar na nabanggit, kaya kung maaari ay huwag munang pumalaot sa mga lugar na iyan. Para naman sa 4-day weather outlook, nakikita nga natin Wednesday to Friday, yung shearline posibleng magdala ng moderate to at times heavy rains sa lugar ng Visayas. Wednesday to Friday, at pagdating ng Sabado, posibleng umangat nga yung axis ng shearline at ito ay magdadala ng moderate to at times heavy rains sa silangang bahagi naman ng Bicol region or silangang bahagi rin ng Southern Luzon. Kaya patuloy pa rin tayo mag-antabay sa mga ilalabas na update ng Pag-asa. Sa Kalakhang, Maynila, ang araw ay sisikat ng 6:22 ng umaga at lulubog mamaya 5:59 ng hapon. Huwag magpapahuli sa update ng Pag-asa. I-follow ang aming X at Facebook account DOST_Pag-asa at DOST-Pag-asa. Para sa mas detalyadong impormasyon, bisitahin din ang aming website pag-asa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan nga muna ang pinakahuli sa lagay na ating panahon. Mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica C. Torres, nag-ulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Shareline pa man girara yan o dahil pa nagwawara ini si Shareline. Shareline da tabi Ma'am Gina Malaginyo Cavite. Ang magdadaranin mga paguran ligi sa may lugar ta, partikularmente ligi sa probinsya kang Albay. May Shareline tapos may amihan pa. Hanggang pambiyernes ano. Yan, pasiguro sa napirmi ki mga panangga sa oran ha. Pisil na magkasakit na bata ilinga. Ako nga ni puro ngagpangunyan. Tatamaan pa man kita palan ka ini. Sige. Si Saint Tomas ang naglilista. Para lista na sa Saint Tomas ngunyan. Naglilista. Yeah. Makontigralista sana. Pag-payout wara man. Sabi kang barkada ko si Padingamar, siba kung siba. Iina. Sige tabi, alas 7:28 na. Sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tayo muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, ang programang ini darapo sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Open for transient po sinda. Madali yun sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, kay Madam Eileen, Ohayog gozaimasu. Ingat po, Permi. Siringman mga tugang, ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, Board Member Attorney GIO Bungaw,
City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abela, kaon man dyan si BM Carlos Siga, asin BM Vic Siga Jr. Siyempre kasabay taman sa pagkaaga ang Best Coffee Green. Best Coffee Green, 6-in-1 coffee with herbal mix. Puwerteng kapartner yan Manay Gina, kang pinakrong tangoy ni Sergeant Competente, ang Best Coffee Green. Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sutuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. Alas 7:30 na. Sumabarakal tabi ki barbecue at siya na hapon. Hanggang na siya na banggi. Pa-share ka mo dyan sa Barangay Salvacion, Cantabaco City. Yaon dyan ang pwesto ni Sir Tope. Tope Barbecue, sampang kang covered court. Dyan tabi sa Barangay Salvacion, Cantabaco City. Dango katabi ni Lito. Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan, sa murang halaga mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. Top Barbecue. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro ka 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, TV, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV.
Alas sige tabi, balik na po kita sa programa alas 7:34 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras po yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po yan sa namako. Ano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, Board Member GIO Bungaw, sabay tama dyan si City Councilor Rider Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor C. Capus Bilo, ABC President Cap Art Avila, kanman dyan si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Siyempre, programang ini daraman po sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Puwerte yan. Nakapartner pagkaaga tabi si Mario Castelo, kay Jelly Bet San Andres, Sir Gerard Bergunyo, kay Sir Edwin Sistina. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Ayan, salamat. Balik na tabi kita mga tugang, ako mapugararay ang sa indong lingkod Manny Mox. Iya po ini si Mr. Hulbutana. Yan pong aldaw kita ni Martes Chagis po kang Pebrero taon 2026. Sundo tabi kita alas 8 nin pagkaaga, kaya ano papigalata, toro derecho na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang, ta balik eskwela na po ngunya na aldaw so sa tuyang mga chikiting matapos na piglit kan sa tuyang provincial government, so suspension kang face to face classes. Pero ilinga na po nindo, so report kang Pag-asa na makakamati mamagararay kita kang share line hanggang pambiyernes. So ingat-ingat na sana. Mas maray na itong sa mga akiyaw dyan sa eskwelahan. Safe man siguro sinda. Kaya lang, so problema digdi. So itong mga nag-uurli sa mga nagbabaral yung salog, tapos so nagbabaral yung mga spillway na nag-overflow pag mauranon. O yan ang medyo delikado tabi. Yan ang medyo delikado. Kaya sa mga barangay officials tabi, paki-reparo tabi nindo. Minsan bagan mga aki, talagang dahil mo man yan magkakontrol, pero dapat may mag-reparo lamang dyan ng mga opisyalis. So mga tanod pagwardyahan dyan o kaya palagan dyan ki tawo sa mga tigbabaralyuan kan mga aki. Maski pabukong tubig iyan, batan mga aki, baga pag nagkakarawat, dahil taman makontrol iyan, madali nas, yan, ianod yan dyan. So mas maray na ito sa mga aki na yaon dyan sa eskwelahan, may maukdan lamang, may makaukod lamang. Kung magpaparasuspindi kang klase, bako mag-anlogi sa teacher, ang teacher may mga sweldo iyan. Ang lugi kayang tabi pa ding niko sa mga aki. Bata madali na baga, patapos na naman ang school year 2025 to 2026. Madali na baga, sa Marso kayan, halos mga fourth quarter na. Pag Abril, graduation na. Kaya puha na makahabol kan sa mga lessons. Sa bata dakul kitang mga pigsuruspin di bagang klase. Dahita na masabutan ang panahon tangon yan pading niko, kang inot dahil manan mga uson, mga sursier line na yan. Wala man ang kaito, di ba? Tigo sa nakita kaito, amihan, habagat, bagyo. Pero ngunyan iba na, may share line, may ITCC, ano pa ito sa sarok? O kung ano-ano na sana. Maray na agatabi sa imo pading niko. Congratulations sa imong unit, maray iya na magayon na bareta yan.
So sa tuyang mga katugangan na yaon dyan sa bulod, nagbaraba na, tama yan, gibo, yun nasa nagibuhonin do tabi. So mga yaon pa dyan sa bulod na, dahil pa kamo nagsasawa, kikadulag-dulag dyan, magbaraba na kamo, magsuko na kamo, darahon na nindo sa indong mga armas, o nganing makaabil kamo kang programa kan sa tuyang gobyerno, o nganing makasaro na nindo sa indong mga pamilya. Nako, kung ika nagpapara, tagok ka dyan sa bulod haluyo ng panahon, nakadit-dit, maski mahiling mo sisay na tao, pighinalaan mo na baka ariston ka o kaya ma-encounter ka, nagadan ka pa. Mas magayon itong magsuko ka na, may mga programaan sa tuyang gobyerno, di makakapiling mo na ang iyong mga mahal sa buhay. Pwede ka naman mag-iba-iba kay Bibi Love. Maray magkatabi pa ding Nikon may Bibi Love, watching from Barangay Castilla, Kabusaw. Yan. No rin daw tabi ako dyan pa di makaano, makapasyar dyan. Medyo harayo ugari. Kaipuhan ko pag nagpasyar ako dyan, siguro mga sarong simana ako dyan. Kaya lang, ang problema ko tabi pa di, pading Niko, pag nagpasyar ako dyan, dahil nanggad ini mapahod dyan si Bibi Love. Maiba na gadining maiba sa yan ang problema. Sabi ko nga ni tabi pa di, kung maiba ka sa kuya, dapat tatao ka man maghigda kung sain. Pwede ka maghigda sa maawot. Dahil duman niya ko ki mga magayon na hotel. Sa mga piglalawgan mi kaya, mga pandiurag pa ding mga hotel pag nagduman kami kay Pading Nico dyan sa Barangay Castilla, Kabusaw, ang pwedeng mahigdaan mi dyan sa maawot, sa magugon. Pero sabi ni Bibi Love tabi, Pading Nico, okay lang sa iya. Mas magayon nga ni ngayon, maka-experience man niya ako duman sa magugon. Dyan sa may parting Camarines Sur tabi, mag-surrender na kamo dyan sa 81st IB. Dyan kay Pading Nico, marayon iyan, tabangan kamo kayan. Safe lamang kamo, tabangan kamo kayan sa tuyang mga tropa dyan. Maski sa na tropa, basta mag-surrender na kamo, dahil na kamo magparlaban sa tuyang gobyerno ta, ano maggananindo. Kung dahil naman kamo kay Pading Idmar, Pading Idmar tabi, Pading Nico, ang galawan kay ni mga pang gold medalist. Pading Idmar. Nagkukonsiluhan ako kay ni. Bit pa din daw si Sir Nico, tapos si Pading Idmar. Bit pa din daw si Chok Buboy na San Pablo. Si Chok Buboy. Si Chok Buboy. Dapan baga kita ito na nagtatarambay sa yan ang account niya, yan na may nag-good morning na nag-morning kape. Ini Choboboy na mga sabi ko sa iyo ini si Bambi, si Mabirek Basas, yun iso kakapanahonan ta. Yun iso perming kay Riba Midyan ni Pading Yami. Yun iso mga dating na-assign dyan sa island, the Happy Island. Happy Island yan, di ba? Kaya ito the Island of the Rising Sun yan.
ang katanduan is kung happy sa duman sa huyugon mo yan. Huyugon mo yan. No, di ko yan, may kanya-kanya na ending. Si Pading Edmar, mga pang-gold medalist ang galawan na kayo niyan. Si Pading Nico, yun dyan sa Kamsur, o dyan sa tugang niya to, nayaon pa dir na kamo. Yo. Magbalik loob na kamo sa satuyang gobyerno. Ano man makuanin do dyan na bata so mga bulod dyan nagkakaralbo na. Yo, ano man makuanin tayo naman dyan kaya, no? Yo, surrender na kamo. Tapos i-abil ni do sa programa kan sa tuyang gobyerno. O di makakasabay pakibibila pagarog kaya. Yeah. Sige. Uy. Teka mo kay ni na ngangalas na halos surusimana na sa sige na sa nang 20 sentimos. Ayo. Ngayon mo na yan. Oh, mapakaramuhan ako next week, sabi ni Cho Buboy. Yung nga ni, ang pigapot ko nga ni si Baby Love tabi Cho Buboy, kung maiba nga ya ako, basta nga ya kay Riba ka. Yung Baby Love kong ini. Gusto man magurigda sa magugon. Sa matalahib tabi pa di. Pading Edmar, Pading Nico, gusto man magurigda sa matalahib. Magkawan mga matalahib dyan. Di ba? Kaya basta maiba ko. Hinda. Sige. 47 tabi minutos makalipas tabi ang alas 7 nin pagkaaga. O digdi sa probinsya kang Albay, apuir ka ining nag-aalburuto ang bulkang mayon minigdi. Na nagsulputan na tabi. So illegal na sugal na waiting. O digdi po sa probinsya kang Albay. Palakpakan. Palakpakan na. Mahigpit baga digdi, sabi kan sa tuyang provincial director, sabi kan sa tuyang regional director kang Philippine National Police, pag illegal digdi, dakupon. Dapat pag may nag-report ngayon na may nangyayaring arog kayan, within 5 minutes, dapat nakarespondi na ang pulis. Ngunyan balwado tabi nindo, Chububoy, kung may nahiling ka dyan nagpapataya kiwiting, mag-upload ka sa 911. Tama ba ito? 911 ito o 119? 911. Upload ka mo sa 911, paresponde ka mo, dako po nindo. Hilingon nindo, orasan nindo kung magresponde ang pulis within 5 minutes. Sige daw. Balonta daw kunyan, tagari, nagka-arayos na ha? Nagkaururo na sa mga may pakawa tabi busmar bursir kang waiting. Alos digdi sa probinsya kang Albay, iguana. Ang sabi na ariglo na may nakahuro naman dan taga-media, may taga-media ng tagalista. Taling mo na yan. Apunta ang atensyon. I-call tang atensyon kan sa toyan mga law enforcer. Sa bagay, sabi kan mga law enforcer, may nakahuro na kong chief of police tabi Busmar. Sabi kang barkada kong chief of police, dahil man niya kami kan pa di maginibo pag may basbas ngayon sa itaas. Maski ngayon illegal. Dipisilon ngayon. Dahil ngayon kami kahiro. May basbas nga sa taas. Pero ano yan ko yan? Illegal? Yung kaya illegal nga yan.
Dahil may man ngaya yan mahiro ta. Kung may basbas ngaya ang kibos mi duman sa taas, kami ngaya kanan malag sa alanganin. Pangyari naman dyan sa barangay Bungabong. Diyan kara Busmar. Kumusta tabi Busmar dyan sa Indaw, may baha pa? Oh. Ano na yan na party dyan sa may sa Indaw? Di, paano yan? Katatati baha ka mo dyan tabi Busmar. May flood control ka mo dyan. Pagibuhan ta. Iyo. Ibaha-baha dyan sa may anong purok yan tabi Busmar sa may sa Indaw? Yugon mo mag-uran-uran sa nabaha-baha na dyan sa may Karabusmar. Oh. Maringanit na ditig aranod sa mga kulambutan dyan. May kulambutan na tabi ganyan, Busmar. Heling mo na yan. Oh. Igwa ako na araman na so, nagkukunkun kang sa mga parawiting. Nagkukunkun barangay captain. Yugon mang kapitan sa sarong barangay. Yaon sa iyo sa mga parawiting. Garingan siyang bangkiro. Yugunin do yan. So, sinalidahan niya, so nadaog niyang kapitan, iyuman kay ito, so nagkakapot kang witing dyan sa lugar ninda. Nadaog niya ngunyan, so dating kapitan. Tapos ka na daw niya ngunyan, iyo bang palan siya? Ay, hindi. Iyo, ganun daw yan. Di, paano kayo na okay lang ba na ang illegal, okay na digisal ba? Sige na. Kahit na nindo, gibos na lugod nindo nga yung illegal, dahil na nindo pagdaro ko po, nadadagit kayo sa ibang mga para, tupada. Ilinga tabi Busmar, kung baga per ining pigigibo. Ang waiting illegal. Ang tupada illegal. So nagsurugal illegal. Para ngaya kami nagturuturong its ngaya kan sa kuyang mga kapamilya, kabarkada. Tinarakop ngaya kami ta illegal palanda ngaya iya. Oh, preneriso baga. Oh. Unyan so waiting dai. May bendisyon. So, mga parapadyak tabi, Busmar, mga parapadyak baga nagpapaturoron, di narakop kang pulis ta illegal. May nahiling na nagturuturong its duman sa gilid kang nasa loob nga ni kang compound, nasa harong, para nagpapalipas oras ngaya. Ang tungit baga, dayo gari ako kanta to, pero gari so dit sa napiso-piso dantig apod, so libangan sa nangani. O di pag may taya baga, pag may imbueltong pira, sugal iyan. O di dako po nantay legal. Dinakop so para, pati bingo. Busmar, bingo, pulapot, so pulapot, minsan ang pulapot, hindi matigdakop. So may bendisyon man palaan. Yo, ang pigdakop, paturon, tungit, bingo, ano pa? O, tamang illegal ang tupada. Ngan. Tigdakop yan, tayo legal. Ngunyan, pag sulpot kang waiting, wala man niyang ki mga prangkisa o wala. Sige sa Albay, wala. Karilingan nindo, tabi sa probinsya kang Albay. Puga-puga na tabi ang waiting. Yo, kada munisipyo na. Ang sabi, mga tugang, may bendisyon na sa taas. Yugon mo yan, ragman na di. May bendisyon na tabi sa taas. Maray kayo ni mapabendisyon man kita. Mana, duman kita sa barbecue! Usok na di malilimot, pagkat amoy pa lang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari.
tenga, balat, isaw pa at dugo. Lahat ng paboritong ihada o dalhin, pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Fatima Branch o Matagbak Branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lahat sa Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa, inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka, malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yan tabi bubuyan maurag na pagurarampangan na tiyan. Naman kita kay Bustopi dyan sa tubangan niyan kang covered court dyan sa Salvacion. Yaon dyan ang pwesto ni Bustopi. Nasa na kita? Kaya ayan ang mga sabi bagay. Kung may basbas ngayon sa taas, pag may basbas ngayon sa taas, standby. Standby. Ano yung mangyari? Tapag inro, may ngayon. Pag dinakop, may ngayon. Baka ngaya kami manan maglakaw-lakaw. Serbisyo Asin Reparo. Name. Ay, nako! 3 minutos tabi! 3 minutos tabi bago mag alas 8. In Tabaco City. Kita naman muna. Pangalo na muna kita. Boy, kari may nakabarat tabi. Boy, Lahat ng may nakabarat. pamilya, Sige. pang merienda. So, mga tugang, digdita naman po muna para mentras na tatapuson na sa tuyang programa ngunyan tabing Martes. Pag Martes, iba kasi siya sa panlunsod, sa Tabaco, At malasa, dyan sa Panlalawigan, sa Bakakay, sa Malilipot and Malinaw. Barbecue. May sesyon kada Martes yan. Number one, sulit Maluya sa kulambutan, marout permiyang panahon. sa Season pa ngunyan tabi bus marano, season kang kulambutan. barbecue. Bata pati sa kalunggay, day naman. Ay, isa at Adidas may Sige tabi, mga kay GIO Bong Gawa Tope ba ABC President Cap Art Abila sulit BM to
Kasabay ta ang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. May Salamat. at Adidas may bitaw Paparam na po muna sa indong lingkod. na binabalik Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. na mabubusog ka. Sa agan naman, digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo at yan, so iba pa niya to bago re-restoryahan. Hahanap Duman naman kita sa programang Sutama sana 10 to 11 barbecue sa 107.7 radyo natin Tabako. Yo. City Kawang Irigat po kita. Adios amigos. Dumo. Arigato. Bye-bye. Barbecue Serbisyo Asin Reparo. Balikan sa murang halaga mabubusog. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan.
Palit at serbisyo'y laging totoo.